Makesiab mirib cai, Wali Agung teka mai, kadi rasa nadaksara tan pasamantana. Minyak ukudan cainé. Kang konon, inayang baosang. Napi menawi iwang titiang? Iwang raosan cai. Layah tanpa tulang cai. Aé ngaluh pun cai ngilokan. Ani nganti mata pajalan cainé. Ada puteran Ida Agung Surya Kencana. Liwat mai cai ngaturang ané madan boya. Abesik pelih cainé. Bani cikin linggih Ida Anaké Agung. Lungsuran aturang cai tekén Ida Anaké Agung. Napi? Titiang aturang Wasekala cai suud ngejep linggih. Aturang madan yadnya. Ida Agung Simpang. Titiang prasida. Punika kabaos titiang aturang. Ya. Napi désané mawasta? Yén amunika dé pianak titiang, pangrauh titiang, panyeroan druwé sami. Pada ngipih ipun dalenan makerik. Tempeh ngiu sami punika lumah. Rayunan Ida Sukla sinanggeh lungsur. Napi mawasta lungsur? Saya apa ni madan lungsur? Yén rerehang ring sejaping sandera. Lungsuran punika mateges sané pasil. Sandananing sané pasil punika kabaos lungsur, puniki nyekala sukla aturang titiang. Oh, pragat cai maos. Nggih. Waké teka mai pang tawang cai, kautus Ida Anaké Agung. Mula tuah mancut kuwuh bananan cai. Apan kemos, agung dosuk kurang pati. Tuh nyén cai salah tapi. Sokondén cai mati ada ku pesan diri aku. Wéh, tika dituané takon cai. Tekén Ida Sang Suratma. Orang nyén waké aku. Ané nyeret getih cainé. Nggih. Titiang sampun mawak werda, mawak tua titiang. Rasa sampun puput biasa nggih titiang ring sentana miwah ring pertanian. Titiang nénten ajerih, nénten ajerih ring padem. Sakéwanten karmané cicing, Gusti. Karma pala édéng cai bena. Sané patut aturang titiang sinengguh paisa. Inggih, titiang ngiring. Dumadak sangkaning mati, dukuh tampun titi. Kerta jagat ring Surya Kencana. Siap! Sawidangan bumi tanggung titi. Ané pranga béla tekén yo iku tanggung. Sotoné liagung mekar ring diri, tepak pukul cainé. Kelebihan ke 5 juta, rebut jago. Pipis. Yogurt sing meli. Kecuali selo ke kuliah, ya, mara meli. Yén daging kan mula to, sing meli ramo. Dan yén uyan, raga di gulu ngaé uyan. Yang sing mau meli apa? Eh, Nén, Nén. Artiné jukut suba liu malu. Oh, yang suba malu. Sang suba. Nah, yang bakal tuh. Ada jaganya buat ini, ada pondokan. Ini omahé wong. Nak kéngkén ini. Luar biasa, tumbén titiang ngatur ngayah riki. Niki wau ja penonton. Wau bedik nak tepuk tangan. Nggih, ten kenapi. Titiang nak pragina belog, titiang pragina suksma. Kayun tepuk tangan suksma, ten tepuk tangan suksma. Napi mawinan? Riantuk Ratu iriki sareng sami durung uning filosofi tepuk tangan. Yadiastun ring puri wénten sané durung uning, no. Uning filosofi tepuk tangan. Ten uning. Nawang filosofi tepuk tangan. Ten nawang. Seka gong sing nawang. Walaupun tiang ngajak. Nggih, ten kenapi. Tepuk tangan terdiri dari tiga suku kata. Tepuk, tang, dan angan. Tepuk identik dengan melihat, tang adalah suatu alat untuk mengambil, dan angan adalah cita-cita. Maka siapa yang mau bertepuk tangan, berarti mereka mampu mengambil cita-citanya sehingga sukses di kemudian hari. Tuh hebatnya tepuk tangan. Ajum katanya. Orang jelek-jelek ini drama gong lawas gitu loh. Luar biasa. Tapi titiang ten ngajum. Ngembe titiang ngatur ngayah niki ring Puri Jero Kuta Puja Ratu Puri. Kabaosan ampun puri. Puri pasti liu wénten panjak. Panjak sayang, panjak Gusti sayang sareng panjak. Hebat. Nggih, sedurung titiang lantur, ngiring sareng sami ucaran pangatur-atur. Om Swastiastu. Nggih, di puri bedik masih nyak ujar Om Swastiastu. Ten kenapi, orang titiang pragina belog, walau pragina bersyukur, walau pragina suksma. Kayun nguncar Om Swastiastu, titiang suksma, nénten kayun nguncar Om Swastiastu, titiang suksma. Kémaon, wawan malih pisan, sira ja kayun nguncarang Om Swastiastu titiang, jaga pacang tunas titiang, iriki majeng ring sang sané kakaryanin, mangda ipun sareng sami sugih. Wawan malih pisan, Om Swastiastu. Kanggo monto kan, ja kanggo nggih. Duh, liu-liu. Tapi hebat. Kagum titiang jati. Napi mawinan rasa titiang kagum? Niki ciri jagat Bali sané banget. Ciri jagat Bali sané kéweh. Ciri jagat Bali sané suci, ciri jagat Bali sané sakti. Napi mawinan? Napi mawinan wénten drama ngorang jagat Bali santi, jagat Bali séwah. Niki ciri ida dané sareng sami sané wénten iriki. Bali kéweh kaucap boya wénten tios, riantukan ida dané sareng sami ngruruh sané nénten wénten dados wénten. Kémawon ampun ida dané tersinggung, ampun ida dané duka. Titiang yakin ida dané sareng sami riki agama Hindu sareng sami uning maksud titiang. Napi mawinan Bali kabaos sanget, napi mawinan Bali kabaos santi, Bali kabaos kéweh. Riantukan maka sami sané wénten riki wantah ngruruh sané nénten wénten dados wénten. Kémawon. Napi anggén ngruruh sané nénten wénten mangda prasida dados wénten, boya wénten tios, wantah yakin. Yakin ida dané sareng yadnya mangkin, yakin ida dané nangun yadnya, niscaya ida dané jaga pacang ngrauh karahayuan tur katreptian. Nika jagat Bali yang is the best, luar biasa. Tepuk tangan dumun untuk Bali, Kang. Sebenarnya nak mau banding, ya sebenarnya lawak manis malu, tapi lucu gitu. Tapi sing géngkén. Sing géngkén tuh. Niki ciri-ciri luar biasa nggih. Riantuk titiang, jukti wastan titiang, mangda ida dané uning sareng sami, titiang nénten kéweh adan titiang, titiang madan I Reguk. Reguk dan memiliki arti yang luar biasa nénten. Titiang Reguk anak seorang petani, kémawon nurun sikiang nglestariang seni lan budaya pustikannyané drama gong sané sampun encep mangkin mawali malih bangkit mawiwit sangkan wénten drama gong lawas. Tepuk tangan untuk drama gong lawas. Pateng kesiu tiang orto. Mudah-mudahan kan orto. Lah, timpal Lik. Lik. Tuan Bali. Kedis, kedis cangak mabulu somi, meli pajeng ka Belayu. Artiné? Mogi kénak sareng sami rahajeng lan rahayu. Diastun sampun wengi, semangat tetap luar biasa. Déwa Ratu. Benuni dia. Apa? Wih, uli tuni jangan dianci dini. Benuni dia. Wih, di Denpasar nek munyi apa, apa nyak tuh petilas ini dia. Munyi apa, kengken ya? Uli dia sing ngeton ayah mai ini. Uli Bangli mai ke Uli Bangli. Ini dia Ratu. Ampura Bu nih. Iki ring Denpasar tinggal. Tiang ampun ping telu, ping pat ngomong tiang ping anyar, iki jemu uli Bangli. Yolas. Niki. Bibi ci borin kan keur ngatur ayah mai ke Denpasar. Oh. Makira ngatur ayah mai yolas. Jemak ni boy and body. Nyén ci murin mai ngatur ayah mau kaos selem. Kén kaos selem. Ini, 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 ini. Ini kaos selem, ini kaos selem. Ini kulit, ini kulit awak. Oh, kulit nih. Berarti belum ini kulit dari Bangli. Wis, wis sombong, ben pidan nasi ya, Cina. Ben pidannya ada suécan midi ci buduh sing barbaan di Bangli. Maksud ci? Jangan urin ci buduh. Padahal pang ada suécan midi. Ci cuma Pak Pitro, ci tunas ikan, ci sing sang pitaro ni kakaryan ni jani. Jang ling Bangli jajan ci. Men saya ci ngomong itu gitu. Memangnya munyi bijak ci benar-benar ni. Bangli peduli ci, oh. Oh, maksudnya dialek Bangli. Oh, dialek Bangli. Oh, mula lén-malenan dialek. Kurenan ciné barong. Waduh. Eh, ini macem-macem, Ci. Inggih, lho. Kuren cang artis. Berarti panak ciné sio. Aduh. Berarti panak cang orang di singa. Munyi di Bangli. Oh, maksudnya munyi di Bangli. Di Bangli liu ada dialek. Oh, liu ada dialek. Sing onyang o. Sing onyang. Yén Bangli kota o. Oh, Bangli kota o. Pengobating sampurané o. Oh, Bangli kota. Bangli kota. Yén di Bangli di désa? Ya, Bangli di désa di bagian daerah Susut, Kijang kan. Oh, di Kijang, di Kijang. Kijang lén. Sing ada Betara ditu. Waduh. Sing ada Betara. Berarti sing agama Hindu ditu. Agama Hindu. Bang, yang di agama Hindu sing ada Betara, soléh-soléh. Sing percaya ki. Iya, iya. Teka uli pasar éwan, beli sapi ukud. Oh. Awané mulih nih. Oh. Aré tama Padang. Oh, aré ke Padang. Sampai nih. Sing nyak amak Padang. Ini yo ngomong, ini boleh kijang. Oke, iya, Pak. Sapi apa ya tenenan. Ari tang padang Betara amao. Kan masih ada Betara. Eh, sing dadi itu juga nyanyi hidup. Engkén? Iya ada undang Betara sama sampi. Sing ari tang padang Betara amao. Gelem sampine. Oh, ada yang gelem tapi sing yang apa padang? Sing yang apa padang? Oh, itu di tiga. Di tiga. Yang di tiga, di tiga tawang kan bumi tiga, tak ya? Yang di tiga mecat. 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 Iya. Oh, pikir kabar ibu, ketang. Oh. Baru ketang, muir. Ini kenapa? Itu awak-awakmu ibu-ibu. Yang nak udah di jero mangku, yang di jero mangku kalau kalian punya. Wih. Eh, melanci ngomong, cing, melanci ngomong. Eh, kan kelejang. Dini, dini di puri ini bahasa harus halus. Tato dini bahasa harus bener. Dodo bak takon ibu to. Ya olah sing dadi cing orang. Apa orang cing? Udah di jero mangku jadi. Oh. Jero mangku kalau kalian punya. Ada. Tahu siapa sing dadi orang? Aduh, sing dadi orang. Nah, kemudian gini, aduh, aduh. Tahu nyilih tiga. Betawa aja, dan dia orang pilih, Pak. Dia nak dengan hati ini gini. Oh, iya. Cuma bang awak memunyi. Oh. Dia nak udah di jero mangku. Begitu. Jero mangku kalau dia punya. Nah, awak-awak memunyi, oh, yang berada di jero mangku, benar, jero mangku lain banyak. Oh, apa ngerti cang maksud di jero mangku, Tutut? Oh, ini ngawitan nih banyak. Ya. Oh, melah aja ngomong isi jero. Yang diantar leh daerah Temuku. Wih, leh daerah Temuku. Leh. Ini daerah Temuku. Temuku. Ya. Apa siap putus ke pekan? Iya. Oh, apa siap putus? Ya. Tumben ke pekan, apa siap putus? Siapa ayo? Wih, si bisa sing mau petekan dini. Tidak ada unduk anak ngomong apa putus, nggak ada apa siapa ayo. Nak munyi diantukan to. Betawa aja munyi diantukan. Tumben ke pekan, apa siap putus? Siapa ayo? Aduh. Ngapa siap putus? Tahu. Sing jo payu, kita artinya sing jo sio. Oh, artinya apa siap putus? Ah. Oh, nyang sing payu. Sio payu, sing jo payu. Oh, gitu. Tanggal ada gumi di Bangli, gumi sugih. Sugih dialek. Ya, pun sing sugih mandiri. Oh, berarti dialek sugih. Iraga karena hidup di Bali ada bermacam-macam dialek ada. Ini cermin iraga di Bali sebagai apa hidup fleksibel. Yang iraga di hidup sing Ibu diundang. Ya. Apa ya orang ada gitu. Ibu, ibu tuh. Ah, bawang itu. Iya. Tuh, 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 aneh, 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 aneh. Oh, tuh, aneh, aneh, aneh. Aneh mau baju putih tuh, kan ada baju merah. Ada. Baju putih mau medi tuh. Ada orang cuma medi lah. Mau medi. Sing. Tawang arti mau medi. Mau medi ya? Mau medi. Mau medi. Memikat, menarik di hati. Wah. Como iki mau medi. Kita lén betul ya. Tutup nah. Mau kusat dia aja kurang itu. Ini, ini, ini apa itu? Ini, nah, ini jelas tas, ini jelas tas. Ah, oke. Oto percis cewek BMW itu. BMW apa? Tawang ci BMW. Apa? B. B. Bahenol. W. M. Montok. W. Wow, gede nyonyon iki. Sing dadi punya beda. Ada orang iki sing dadi. Sing dadi yen nepukin anak bajang, bener, mesiot duur entut yen cang yen ijik nepukin. Ati yen mesiot duur entut ijik, meneng ya pasti ijik, yen entut mesiot. Iya ada undang beten entut mesiot, pen. Di duur kan sing mesiot. Aduh. Go, go. Suwodarma niku. Bener. Iya, cang ada di Jawa. Adone dini di Desa Pegatepan. Yen alih sebenarnya raga menyamo ajak lu. Ajak lu. Yen apa kabeh ngranang cang sing ngerti. Ajak ke Semade Taruna. Dewa Ratu. Pesu tanah. Di jemput di jalan. Udiang amres-amres gitu, apa mending ente beli? Apa kau cuma kain kan? Iki lho. Adi len sebang made nak kengkek. Kijang-kijang ngalih kain terperagam pocong. Mewah ngalih kain. Arep dagang buah di peken. Benar. Oh. Jang buah peteng. Oh, jang dan buah. Kalau nengok langan ane dia beli buah. Ane saya beli tu. Oh. Bedai kan. Yang uling di Jakarta kan pulau mekeras tu, pulau ke tuak ke dua. Waduh. Ulian dong. Siapa ane man ngadep buah? Yan aja buka ulung punya. Né, Bu, né, Bu, ngerana. Yén madagang, beneh-beneh raga, da ngentang nyledét kena bajang dogén, mentang-mentang gén. Laguné ja bagus. Laguné ja bagus. Sebuk enak bajang, pada jani lédak. Wah, kan di galang kuluk. Eh, beli ngorin petilas ini raga di petilas. Iraga wah dadi dagang tuak. Idup di désa, da ngentang nolih nak bajang, men madagang, jeg madagang. Tan nolih sing dadi, Bi. Sing ja maboya nolih. Bes, bes. Jadi tiang matakon. Iya, iya. Oh, apa takonang, Madé? Beli bulé. Iya, mémé jani nyén sing tawang. Bapan jani sing tawang. Mémé sing. Nggih, Mas. Iya, beli ngelah mémé. Ngelah beli mémé. Nyén ada mémé beli. Mémé beli né. Hah? Lo serau. Atau adan jelékné, adan luungné, ya? Adan luungné. Oh. Lo Terasi. Apa mendingané, Mas? Adan mémén dia Lo Terasi. Lo Terasi. Adan mémén beli tawang deh. Oh, iya, toh. Iya, adan. Panah bébék. Iya, toh. Mary. Mary ya, kan? Aduh. Sing teradan mémén dia, pakai terus terus. Diatur. Dadong lah, dadong. Dadong. Dadong beli jumah di Bangli. Oh. Lelipi kata amamau. Biasa ya, nah, kata lelipi. Biasa berdua. Lelipi kata amamau. Bisa léak kan, Bang? Waduh, sing bisa léak. Bisa pasti. Bagi orang deh. Dadong beli bisa léak. Lelipi kata, kok dadong? Sing. Dadong, dadong beli nasi lah. Ya, dah. Deh, deh. Tawang deh. Iya, dadong yo kan lelipi amau. Oh. Kata lelipi amau. Iya, dadong beli léak. Ada ni tawang deh. Oh. Wah, keren. Sing maan ngalih dini. Ada ni. Iya, ada ni. Ayu Ting Ting. Woi. Ini ada terkenal di Jakarta tuh, ini dadong cang tuh, dadong cang tuh. Dadong. Jangan Ayu Ting Ting. Oh. Dadong Ayu Ting Ting. Aduh, misi Ting Ting ada ni. Karena dadong masih kita majalan, goyong balik aja, Ting Ting apa balik lor, set balik lor, Ting Ting balik aja, si doi Ting Ting apa ke semua. Dadong Ting Ting, dadong gelem-gelem. Kira-kira, ini beli jago. Udah. Jadi gaya apa, Le? Apa menalih gaé? Ngadep kuat, beli ngajak Madé. Oh, main. Sing dan mana apa? Sing dan mana sing. Jadi, jak ini salah. Lah, boleh lah. Pasrah nih. Lunas dewasa, dewasanya boleh mirip-mirip berjalan mereka, ya. Oh, benernya masih. Mapan diraga di Bali percaya ke dewasa. Bisa. Lunas dewasa, nih. Ayo, betul. Jadi, bagus, jangan. Ingat, ingat deh, ingat deh, Bapak. Gue aku mau makelo ngoyong di foto mendagang, pakai salah. Iya, jadi, iya, sing nyulut nambahin. Ya. Makelo, makelo, makelo. Oh. Ayo, pakai apa ini? Tulung, tulung, ya, ya, tulung. Ada nak magending nih. Ini kok lagi? Tulung tiang jero. Wah, karena nak ketulung-tulung mau kening orang. Tulung, tulung. Sira niki ragane tulung-tulung, sira niki. Jero. Tiang sing jader leni. Tiang dukuh, dukuh takut titi. Waduh. Pisaga. Pisaga. Ada di luar rumah ini. Oh. Ada bisa ketulung-tulung ini ya. Iya, betul. Men, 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 men. Jeroné sira. Wah. Ya, Madé Karuna apa? Madé Karuna. Apa? Men, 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 tuh di samping jenenge. Samping lu. Tiang ko, tiang. Tiang guling asmara di Putra Mahapraja di Ningrat sebelik ini, goblok, dan orang. Pas itu kandang ada dia. Ini, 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 ini. Sing tiang lihat, Po. Bawa sikat sipel. Reguk MPP. Apa tuh? MPP lagi. MPP apa tuh? Master Playboy. Aduh. Jeneng, jeneng, ya, aduh, jeneng. Ya, apa, ya? Nak bikin. Olasin, olasin, apa jeneng? Nyén deh. Nawang-nawang munyin ragané deh. Bangkén bapané pang sing ia parek cicing. Pang sing ia parek cicing. Mati. Mati apa munyi né, Yan? Tumben anak mati munyi. Bapa ngidih tulung cening, tanem, tanem. Taulan bapané cening, tanem. Oh, oh. Yén kar mati bapa, gaénang malu raga bambang. Mara mati, tiba mati bina répot. Sikil malenga, Ji. Oké. Pekaron penyata nak kar ngidih tulung, ulina nanem. Dia uling tinggal bambang aja. Saling bakal. Ané jani ngajak lu. Matin bapané tan pasangkan. Tan weruh ring iwang. Kaprajaya bapa cening. Waduh, kesekalian né. Tulungin, tulungin bapa. Ini cara jadi deh. Oh, mapan di raga ngelah rasa. Oh. Aduh, nak ide tulung gedé, apa ben apa mati. Tulungin. Engkén, Ci, engkén. Sing ngalih gaé, sing ngalih gaé. Penting kan ngalih gaé. Takut nang itung nang mulih ngalih duasa. Duasa nang itung malu jani. Engkén. Yén jani beli sing nyak nulungin kenapa? Saga nyama braya sing nyak pada tulung. Manian beli ngelah kekewahan, ngelah sengkalan. Nyén kan nulungin beli. Ci, yang mesti ngerti, Ci. Mana mesti ngerti? Mana, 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 Ci, buku. Tuh, rasanya ngurin. Beli aku. Bangké bangu misi ngentut, Ben. Oh. Bangké ngentut. Aduh, bangké ini soléh-soléh. Nah, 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 periksa, periksa. Ini apa jadi sini? Ini nama aku mau periksa. Apa? Woi. Pipis, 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 pipis. Mai, mai. Sing godak, Bang. Mai. Barang, barang. Aduh, malah mai. Kocak lah, mai. Oh. Nah, ini mai, mai, mai. Woi, yo. Ben, malah kemu nih. Oh, malah kemu. Oh. Cak malah kemu. Oh, malah kemu, Ji. Ambil ini, ini tanam, ini tanam, ini tanam. Mai, jalan, jalan, jalan. Keluar, keluar. Aduh. Aduh. Nih. Suksema, suksema, bapa cening. Seorang suksema masih. Suba las cening nanem taulan bapané. Apang ada pangwales bapa cening. Duduk, duduk. Kaja kauni. Aduh, mendalan bangké. Adi bisa gitu, nah. Aduh. Bé. Lautang-lautang jemak nih. Ada sanan ditu kaja kau. Aduh, kono sanan. Amun kena sanan, Bu. Anggon, anggon cening alih piranti sajeroning cening alih panguna kaya. Menawa mereka dua bang jeng ya, Bang. Nuksan hadiah ranom sanan, Bang. Iya, nawang, ya. Nampis apa di Cek itu deh. Gumi, gumi cangik ini sanan. Mimi. Nah, lautang, lautang. Aja mak mana? Lima peyuh bapané. Anak. Ampun. Waduh. Mana bapak ini sanan jadi bapak? Iya. Cuma pidan bapak dengan tuak itu bakal apa? Kalau apa jadi sanan ini bangun luung. Isi mas. Oh. Ada yang bilang. Oh, baik. Bedo-bedo cening paricéda. Tuk pangwales bapané tekéning cening anggo ngalih panguna kaya cening. Ngalih gaé. Oh, ngalih gaé. Sana yang mau ngalih gaé, punya ngalih gaé sana. Cening madagang tuak selemah dina. Né nyén anggon sana. Waluyané bapa marengin cening ngalih pangupa jiwa. Aja nuli sing ngenah kar bareng ting bapané upaya raga nanam ragané. Kéné olah saksi. Woi, nang ujan mai. Woi. Kau ada kumo, nak mati kau. Mati. Nak mati. Awak ada mati awak. Kehilangan bapak. Empat nyawa. Pasti. Pasti betul moné. Nih, mai mau bedé kehilangan bapak. Tuh mai mau bedé. Eh, pokoknya gini nah. Jani kabongkar ya. Bongkar lah, lah, bongkar aja. Nyata bapaknya. Jangan, ya, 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 ya. Pianak bapa. Wih, kenapa jadi ngingetin suaran bapa? Bapa ninggalin cening, bapa suba ngalih cening. Ija bapa ngoyong jani. Bapa memang ini. Bapa. Aget né ya I Madé Karuna ajak timpal. Nulungin nana sawan bapa. Lacur, lacur, bapa, bapa. Bapa, bapa, ngalih cening. Bapa tekenang pisuna. Kasengguh, kasengguh, bapa ngaturang usul. Dong wilané bapa ngemasin mati. Kalih bapa, kalih bapa cening. Melah-melah ya cening mengamolah. Rasa sakit kena meninggal ini kan. Sayang, ya kira lama tadi kali no. Ampun, pamelah. Melah, melah, Bapa, Bapa. Rasa sedih titiang, panapan. Tiang meni. Tiang apa? Mula among, mula among. Tuh, kabeh tresnan Bapa. Madé Taruna. Tiang, Pak. Tutugang, tutugang tresnan Madé tekén Bapa. Cekanan, cekanan, dé, cekanan. Tutugang tresnan Madé né jadi Bapa. Umah Bapa né suba sing nu. Nu pianak Bapa né. Ini Bapa ngelah pianak. Pianak Bapa. Ajak ya né. Madan Madé Taruna. Ini madan Madé Taruna. Duduk. Ajak ya bareng Madé. Dija ya Madé ngoyong. Pamulé dia tidak lupa. Ya, aduh. Nang suku matiang asar-asar ngeraos beli. Beli ané nulungin anak bangkén bapan tiang beli. Ané jani tiang uga mémé uga bapa. Icel tiang uga. Yatim piatu né jani né kudiang mémé sing ngelah, bapa sing ngelah. Cening, cening ajak makejang. Tuh, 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 aduh, sanak tua, pebang bapa. Ingetang nyén tuh, dija ya cening tuan, bo, tuh, cening. Apa ya kitan ceningé? Sana itu daging. Waluya bapa suba ada bareng tekén cening. Kegunaane. Sampunang bapa sumanangsaya, tiang bakal ngajak pianak bapa konyang. Oh, nah, nah. Apa aja perlu bagian itu, Bang? Nah, suksma, Madé, suksma. Itu cening kalen bapa. Kalen bapa. Aduh. Sumeken mara beli. Ningeh raos bapa. Déwék beli pang ajak, déwék beli ajak makejang. Kanggoang beli nak sing apa ini di pegadepan. Jolo. Apa ja ada tepung di pondok, bareng-bareng ajak beli. Sing ada jalan tiang ngejang legan beli beli. Tiang ajak papa, pasti lakar beratin déwék beli. Apa boya jadi subaga pebang di bapa marupa sanak tua. Ini nawang kuliah ni nyak ada. Penting tinggal idup beli, idup beli ajak makejang itu masih beli. Ada di atas saya. Ini, ini, cuman melinglingan ini, dan ajak ke pondok, yo. Nanti lu, ayo, ayo, ayo.